Rasta bishi bia pra thing pra berabole olai jaise. Gari sob rasta te rakhi dina ase. This is Chendang village. It's 24 kilometer away from district headquarter Tuensang. The village is best known for the hardworking farmers and its vegetables. This vegetable is purely organic. Right now, we are in the field of one of progressive farmer from Chendang village under Tuensang district. We are going to talk and discuss about the millets cultivation under NFSM cereals. Acha baba, etu kuni dhan toh ki mohina te lagaise apni? Etu ami, etu kuni tu February te lagaise. February te lagaise na? Hoi, hoi. Aro ki mohina te lobo na apni etu? Etu lua tu July te lobo. July te lobo na? 6 mohina hobo to na? Hoi, hoi, 6 mohina. Acha, etu apni kuni dhan toh ki karne lagaise? Etu kuni tu chawal te sabse bhal tu etu ase. Acha. Aro etu para bimar bi bhal hoi. Oh. Aro safa kuribole bi ekbar hi kure. Oh, acha. Eneka hua para etu July thake. Acha, etu kuni dhan laga pok khan ki ki para khai? Etu chutu time te pok ekta thake. Oh. Etu kha tu philai. Acha. Aro etu bachu te tu ulai le pok tu nai. Oh, eneka na? Hoi. Chira khan para khai na nakhai? Oh, chira para tu khai thaki de. Eneka na? Hoile bi etu khilabole jai. Oh, acha, apni etu kheti te kiman dina lagai na thakibo? Moi etu ek dina lagaise. Ek dina lagaise na? Hoi, hoi. Kiman dina ulabo nishina bhabi ase apni? Tate para thik tak ulai le, etu 50 dina tu ulabo neki bhabi ase. Hoi, hoi, bishi bhal ase, hoi, hoi. Acha, etu apni khan ulaise koile toh nijor family para khabole rakhi na aro market te bi bikai de? Etu nijor para bi khai thake. Acha. Aro market te bi jai thake. Market te na? Hoi. Market te bikaise koile dina te kiman hisab te loi? Etu dina te 200. 200 na? Hoi. Bishi bhal ase. Bishi khushi ase. Thank you. Thank you. Thank you. We can see a healthy millet crops. We are monitoring the millets cultivation under NFSM coarse cereals. Etu kheti toh Chendang bosti te ase de, Tuensang district. Farmers khan para department para modot kurina millets khan lagai ase. Etu saal International Year of Millet koina Indian government para declare kurina ase. Etu millets laga importance khan public khan janibo lage. Kile hoile toh etu millets khan toh medicinal value ase, aro etu sow kurina aro harvest kuribole toh khali 6 months hi lage. To within 6 months te harvest kuri loi. Hai no. Ni han joi shai dia, hai no. Tam ha tai long di no, ka chang no. Sak lang ba hai yo ba. Nyen se. Sene je ko long du la lo. Ho long dong. Long thong. Long dong la da. Khang bo. Ai khang. Ye na. Etu millets toh non sticky ase aro local name toh longthu. Aro etu side te thaka toh sticky millets ase. Since it's raining outside, we are going to have our training inside the poly house. Aji toh rest kuribo. Hodai ki khilai thakile bi bhok pai jai. Hodai din mangso khai thakile bi amoni lagi jai. Etu nisna aji toh ama khan aha sab aha nam de aji toh rest kuribo. Ama khan ki dikibo sab kam etu kuri lobo. Thank you dibo. Secondly, apuni khan time di kana, ami khan thaki kana, eneka etia tak time dia toh ekdum khushi kurina ene di ase. Koa nishina, Tuensang te 70 bosti ase, 70 village. Noklak, Samapur jai kena Tuensang kuri kena ase. Hoile bi sob bosti te ami khan birabole naparibo. Aro etu training tu ek saal te dui bar nimite di toh. Ek bar nohoile dui bar nimite di toh. Olop solop na. Tate bosti tusar chari kena yate aha bi, apuni khan bi etu place bishi hoi ase. Khabole tu mok tu bishi ase. Hoile bi kura manu nai. Kurile bi bhal para nolai. Eneka situation ekta ase de. Etu karne ami khan mati purai banai ase, mati purai jabole ase. Etu karne mati bi ami khan jabole ase. Na, mati purai ami khan pet tu khabole ase. Etu karne na, scientist ke development alag alag thaile bi na, tar khan bi mati pura ola lagai khabole ase de. Computer ki ki, gari hoile bi gari tu khabole naparibo, computer khabole naparibo, bhat bi khabole lage toh na. Sob manu bhat sat bi family sob depend kuri ase. We are distributing IPM kits to the farmers. These kits are used to catch insect pests. It's beautiful view of Chingmei village. We are here for a field inspection. Now we are waiting for the farmers in this community hall. Right now we are doing field inspection. We can see the officers inspecting the crop condition in one of the field in Chingmei village, and we can see the multiple crops, maize, mustard, and also the millets. And we can see the alder tree. This alder tree enhance the fertility of the soil, and it also prevents soil erosion. Farmers are very hardworking, and we are expecting a bumper harvest this year.